A laila, iaʻu i loko o ke koa, ʻane puka leka mai ana kēlā kumu ʻo Albert iaʻu, loaʻa kekahi kūlana kaʻawale, he aha kāu hana ma hope? ʻAʻohe aʻu hana. ʻO ia koʻu hoihoi e hōʻoi i ka ikaika ma kēlā ʻano launa ʻana. ʻAe. No laila, makahiki ʻehia ʻoe i lilo ai i kumu ma ma Mānoa? ʻAe, kēlā makahiki i puka ai mai ke koa mai, 71. 71. A hiki i kēia lā. A hiki i kēia lā. Hoʻomanaʻo wau ka walaʻau ʻana me Pila, ʻōlelo mai ana ʻo ia no ka, ma lalo Doctor Albert, ka nui o ka haʻawina, ʻo ia kēia, ʻAe. a nānā ana lākou i nā moʻolelo a Fornander, ʻAe. heluhelu, ʻAe. a unuhi hoʻomanaʻo i, hoʻomaopopo i ka manaʻo. ʻAe. A laila, ʻōlelo ʻo ia ma kou lilo ʻana i kumu. ʻAe. ʻOkoʻa loa ke ʻano o ke aʻo ʻana. He haumāna wau na Albert kekahi, a ʻo ia ke ʻano, akā i koʻu manaʻo, i koʻu manaʻo, waiwai ka ʻōlelo i ka ʻōlelo a ka poʻe mānaleo e ʻōlelo ana. ʻAʻole nani ka ʻōlelo a Fornander mā i hoʻopaʻa ai, nani nā moʻolelo. Akā, pehea ke kamaʻilio maʻamau? No laila, ʻo ia kaʻu i kālele ai i loko o kaʻu papa, a pēlā wau i lawe ai i ka lipine kēlā manaʻo, puka, no ka hoʻokani i kēia ʻano ʻōlelo. Manaʻo wau kēia kanaka ʻo Keʻei Kona, Keʻei Beach, ʻo ia hoʻi ʻo Pānui, kaʻu lipine i lawe ai, a laila, ʻAʻole hiki iā Pila mā ke maopopo i kāna ʻōlelo. ʻŌlelo wau, oh, kēia ke ʻano o ka ʻōlelo mai ka waha mai, ʻaʻole mai ka puke, yeah. mai ka waha. A pono kākou e, e kamaʻāina i kēlā e ʻike. Ka puana, ke ʻano ka noʻonoʻo ʻana i ka ʻōlelo, ʻae, ka pepeke a pēlā nā, a me nā huaʻōlelo. Akā, ke ʻano o ka hoʻopuka leo ʻana, Yeah. A pēlā i komo ai ka manaʻo i loko o kekahi o kēia poʻe haumāna o Pila mā, Haunani Bernardino mā, E, lawe mai ʻoe i kēia mau uh, lipine pehea, ʻaʻole ʻoe walaʻau me kēia poʻe kūpuna ma ka, ma ka lekiō paha, i hiki i ka poʻe ʻē aʻe ke lohe.